Shalom. Diamu amanami nanami ala laudo amat paradiso tu somma tu jolomma di isi. Nama tu sodeman. Diamu amanami do inanami alana yang mulat tama parminggu atau di bagasan sadarion parjulo martang yang nahom haita. Amin. Tapuji Tuhan tamar kita de nomor 710 sada ayat sada dot saro itu. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadian atau mau palangit dohot tanaon. Amin. Pardingkan bahasa do Jehovah, tahu partoan obatoan di ari hagogotan. Jala ditada doaka namar haposan tu ibana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan, podo silehon apul-apul tuak kana marsak roha, podo silehon gogo tuak kana gale asi maroham, tatap ma akkana marsak roha dohot akkana hona pangujunan, say tatap ma hoy-hoy nasida, jala palua nasida sian hagogotan, asa patar di danasida, podo pangurupi, haporusan dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangyon mapatik ni debata di minggu pasap lualuhon dong trinitatis sadarion tersurat di Sada Petrus 5 ayat 7. Tinggakon hamuma nasa nahinolson ni rohamuna tu ibana ai di sarihon do hamu ido sahatna atong rak magidogogo mahita siat tuata debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami maulaon na barpat.
hata tatopoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan di bata nabadia jala naborar, para si roha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami, dibaheni sese sama sude dosa nami. Dangadong nahupahang saun hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak pudo, nahupang saun hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taring oto asan di dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamon ni habangsa ni hatong ngamon di banua gijang. Di baheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujung na akka nasadok ro tu di bata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa di tangyakon na sida. Asa ngapon madi di bata na di gijang. Amin. Tabigi mahata ni debata turpu epistel di minggu pasapuluh waluhon dung Trinitatis sadarion. Tarsurat di 2 Korintus 12 ayat itu sahat rodi 10 tajahama marsikat soring. Jala asa unang kuhagi jakon akka pangukapon na sumurong natu au. Hona bersir doau di sibuku ima suruan ni sibolis na memupuhi au asa unang upatibo diriku. Tolo hari do pangido sian Tuhani asa sumuruti sianau. Gabi didok ibana matu au tuk ma asini rohaku diho ay di hagaleo do sun timbul hagogon. Asa tagunan ma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku. Asa songgop tuau hagogon ni Kristus. Di baheni sonang do hilala di bagasan akka hagaleon pangaleoni hasosahan pangileon dohot hagogotan alani Kristus. Ay cupagaleau disi doa maggogo. Ido sahatna martua doakan atau mangion hatani di bata jalana opyopsa.
porsiaw tay songon na hitan didakon ni dong atas porsiaon di sandok portibion rak mahita madok au porsea di Jehovah ido oma pergugu na suatu urusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadai iman natin hubungan si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang suabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman di Silatus nama ti tarpajal do ibana di hawa pinol silang na tua tuban turu di tanom na mula magolo di hari pataluhon nama naik surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu urusan di sima ibana pa yang mula sugut kanon manghumi hawa au persia di ton di Porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan abadia do di atai nama do mula mangulu do soda yang harang mate do di hangaluan na sora sudah amin ta puji Tuhan tambe tekor ama
Salam. Horas madihita sudena. Tikting namasa di mingguta sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2022. Guarni mingguta sadarion ima minggu pasapulaluhon dung Trinitatis. Do topi minggu di sarihod debatado ganup na marukil. Napaduahon parhubas. Buy mata jahat di titing na tertera di layar. Adok perubahan sautik di warta tercatat perjamita di minggu sadarion inang bibil puro margati dohot amata padita Gido Silaban STHMM. Napatuluhon titing namasa pilihan tujulu sadaa sadarion minggu tanggal 10 Oktober 2022 minggu manogot Arya Dohot Botari Huriata Papungu pilihat tujulu dung sidung jamita sipasahatota tu STT Sikola Padita HKBP Pusat sialani tapasahat ma peliata nadumenggan. B. Di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2022 Minggu manogot Arya Dohot Botari Huriata Papungupiliat Tujolo Dung Sidung Jamita sipasahatota tu Badan Penyelenggara Pendidikan BPP HKBP Pusat sialani tapasahat ma peliata nadumenggan. Napaduahon titing marbagas titing parjolo di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 pukul 10 WIB di gereja HKBP Silain Resort Silain Toba Sumatera Utara di patupa do pamasumasuon parbogason tu anak dohot boru ni Huriata Binsar Aprijal Dawoni Silain anak ni amata Samjos Dongan Mangapul Silain tubuh ni Nata Sumarni Las Maria Boru Sitorus Sian Huta Rawapasung wilayah Eprata ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi dohot orwana boru ni amata Pantas Siregar tubun inata Riana Katerina boru Simanjutak Nahinan Sian Huta Klaster Jabung Indah Blok C nomor 4 RT 05 RW 05 Mustika Jaya Bekasi ruas ni HKBP Maranata Rawalumbu Resort Maranata Rawalumbu Distrik Sapulusia. Napatuluhon pertangyangan wilayah di hari Selasa dohot Rabu tanggal 10 Oktober dohot Sapulusia Oktober 2022 songon nasomal tapatupa patupaun ni Huriata do pertangyangan wilayah maringanan di gerejaon masuk pukul 20 WIB. Alani sinosohon matusude ruas ni Huriata asaria hita madohoti pertangyangani. Hari Selasa wilayah Judea, Galilea, Jerusalem dohot kanan nama kasuto pertangyangani wilayah Jerusalem. Di hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon dohot Nasaret nama kasuto pertangyangani wilayah Hermon. Nomor 4 kebaktian Padang Korama Paradiso dohot keluarga sadarion minggu tanggal 10 Oktober 2022 Korama Paradiso dohot keluarga patupahon kebaktian Padang maringanan di Buperta Cibubur nani uluhon ni amat tapadita Resort HKBP Harapan Jaya tatangnya kema kebaktian Padangi asam merdalan dohot denggan napalimahon Basar Seksi Parupuan HKBP Harapan Jaya patupa Basar Sipasat Totatu Pesta Gotilon dohot puncak tahun kesehatan HKBP Harapan Jaya dohot menu Sipanganon A. Mie gomak Medan kue dadar gulung ketupat ongol-ongol sagu roti paha ayam es cendol Medan. B. Menu naparjolo dipesan
ayam pinadar, babi kecap, dohot babi arsik. Tatangyakon ma jala tadukung basari asam mardala dohot denggan. Napaunapon donor darah. Dalam rangka peringatan Hari Sumpah Pemuda, Seksi Remaja Naposobulung HKBP Harapan Jaya, kerjasama dohot PMI Kota Bekasi, naim patupahon donor darah. Iman di hari tanggal Sabtu 20 Oktober 2022, waktu pukul 8 WIB, sahat Rodina Sidung, maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya. Tusude ruas ni huriata nanaing ma donorhon darahna boy menghubungi Mas Mursi Hotang nomor person 08 sia onom 1806 0765 dohot Ica Borusianipar nomor person 0858 9347 9263. Informasi lebih lanjut di informasihon sian WA grup wilayah. Tatangyakon ma jalata dukung donor darai mardala do denggan. Napapituhon. Rapot panitia pesta Gotilo dohot pesta puncak tahun kesehatian. Di hari Senin tanggal 10 Oktober 2022 pukul 10 WIB, sahat Rodina Sidung, panitia pesta Gotilon dan pesta puncak tahun kesehatian patupahon rapot maringanan di gereja pinangido tusude panitia madohoti rapoti titingon masongon gabi undangan resmi. Napaupaton parhepengon ni huriata. Parhepengon ni huriata di mingguon boy mata jaha ditikting saldokas ni huriata per 10 Oktober 2022. Huria do diakoni 233.520.767 rupiah. Tu pusat 50.000.20 rupiah. Distrik 6.827.000 rupiah. Tu pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 7.850.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 70.250.000 rupiah. Laos nisosoon matusude ruas ni huriata asa tagaran mapilian bulanat tabe pilihan parmingguon virtual natapatupa di bagasta nang janji imat tabe tuhatama nama masu-masu parepengon ni huriata napalimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriata na marulang tahun di mingguon 40 halak parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni dibata nama dok di Rom bidu 5 ayat 5. Alay dang namurak hata bahenon ni pakirimoni alay nunga di usehon tubagasan rohata holong ni rohani dibata marhite-hite tod di porbadia naung nilehon na itu hita. Songoni masa nititing ni huriata di bagasan na sa mingguon Salom. Mareda hitazian edi nomor 500 sada ayat sadut namang ihut hut tapakungu peliata sada adok sadabi. Para dia
deho nak sada. Togu Jesus todiki nagale asaunang meokang budi pano kuonai marari adorohaku moroku haposi nang sitano ni pasongo nang sitano ni pasongo Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras marita. Amangin ang haanggi pinaribot na dihalong ito hata Jesus Kristus. Hata ni debata na ikot si hanguluhunot ta di perdalanan ng uluon di ari sa darion di mana tersurat siyan Nehemia bidu 5 dibuhay siyan ayat sa datol sa 1 ayat 10 gajang goturpukon wala salak kum majaha takasma tangihon jalapay hutihut damang dainang songono mana tersurat di sini Dungi mangangguk badar masituan na toropi Rudi jol manasida dopak ha anggi nasida halak jahudi. Ayadong dudi mamadok torop dohami nang anak nami dohok buru nami seliun nami maeme asamangak kami jala mangudu. Alayang guna di mamadok ikul lehonon nami nama hauma nami orla anggur nami dohuk bagas nami bahes sikoram asa tarbahek kami manuhor eme managam halion adong musidi ba akan amadok nunga hurak kami hepeng bahe garan niruddu tu rajai hauma nami dohuk orla anggur nami sikoram na Nuaing pe ia songoni sibuk ni haangkin nami, songoni do sibuk nami. Akka anak nami pe laos songon anak nasida do, hape idama. Ikol lehonon nami nama anak nami do boru nami baik katuban. Nunga pola mengaduk diba siap boru nami. Jalamar hagugu debata tangan nami, hauma nami pe doho porla anggur nami. Nunga sahat tu halak nasi. Jadi terima situ tu mau dukku bege anggu nasida dohot elu nasidei. Jadi merpikir marohaku di bagasan las mangonai hata maau tu halak na sangap dohot tuakka iduk niku mamadok nasida. Nunga majalo bunga ni hebek kamu hape ganub siak hanggina. Jadi hupaluhu masada luhutan nabalga mangalo nasida dungi niku mamadok nasida nunga pola hita manubus hanggita halak jahudi akanong tergadis tu halak perbegu hobar tu gugut tabi dohot tamu naing manggadis hanggi munai laos manggadis tu hita tahe jadi si bima nasida dakka halusatsa dungini kuma dang dinggan pabahenam munai dai komarhabiarat tu debatat tahitan yan tama marparangi ala ni pangicahion ni halak perbegu musutai nang au nang haanggiku dohot akkana posok nunga hupasali hami nasida perak dohot emi ua ita salese hom mau tangon ua paulak kamu matu nasida sadarion homa nasida orlak anggur nasida orlak jetun nasida dohok bagas nasida rudi bunga ni hepeng eme
anggur dohot miak naung tinunggumuna sian nasida. Dungi nina nasida ma ulu mahami paulakon jaladang be tunggun nami sian nasida bahenon nami masongon nani dokmi dungi hujuma akamalim lasu patolom manasida asa bahenon na hobar tuhatai aku ni hupas pasma para doran di bajuku hudok sai songoni ma pas-pason ni debata ganduk jol manaso makka jong jokok kataon sia jabuna dohot sian artana iko songoni ibana tarpas-pas jala luangan dungi sadok luhutani madok amin jala dipuji nasida jahoba halak situan natoropi diulahu doho bartu hatai ido sahat Dungatak kasbe tajaha tabigi berita pakkubasion ni si Nehemia tu bangso Israel dung 2 hari terbuang alani ala dusada disod boy mapit tordabot unok nani ida siap parang ini si Nehemia sadapar hubas nama kubasi di Raja Persia hati hai Raja Artasta makuling mudarna tanglas rohani ibana mulu dipokihi akka dongat tubuna tanglas rohana mulu dipokiki akka namora napugus danglas rohana mulu holanibana mangan donganna dang mangan makuling dongularna makilala ibana didonganna didongat tubuna nuai kita saluhut nak kana mardongat tubu adong guison nasa mardongat tubuh siap parpargao dongat tubuh siap kaporsial takku boto suku-suku na perjulum las do rohamuna mulo marsa dongamu badao tohoroi aliu suku majo dipunguani na Naomi ina Huria dohot dongan ama Huria masih todom sudi itu bemokole hati me Tuhan pas me denakeng saya baru hatta pas me kan baru sahak matuhong do belga Huria ga bebi harapat jaya wah masih tod do ita sudi nggak mulai denget na curiga biau saulat nari usukun buat terbaja na poso bulu ngamanginang masih todo hita sudi berarti berusaha mana ingin mangato ya tadi do kani nak piadong di pedau-dau rohana siad donganna siad dongat tubuna ala yang gusi Nehemia mangajar di minggu sadarion ikon ulo doa kada porsea makilalana di donganna apalagi dongat tubuna sehumna nasarupa maka porsya itu hatta Yesus Kristus suku-suku na paduahon ulu do pehau makilala na huilala ngadingik bisuari taong hola nau na mahu pikiri hola ripekku nama hola ni anakku na mahu pikiri Aletai dia masih Nehemia diturbuko songon na poson di debata dang holat dirina dipikiri bana songon ula-ula na ibana di Raja Persia hati hai manatap do ibana di televisi na belga bangso na bolon na ditunobus di debata ikom malua sian akka pokki-pokki ni perhatobanan doh dongat tubuh na sendiri haruar do ibana holan na mangauhot ti diri dipakai bana do jabatan na dohot kwasonai we raja nami
Awida mulak dong aku sa bangson. Alay, nga mulak na siya perkatubanan. Saya lalak bobe na sida na mardong at tubo ng masyatuan, masipokikan, hiyo mada. Hola persoalan mga do minupe, dang bukabe. Si malolong niyaka na mangan hatihay. Sa pirigari tanona. Digari haumanga. Doho ak kaugasan na digari asal mamanga. Bahkan siyan diri da sa diri. Anak na doho buruna. Nung nga di gadis. Nung nga gabi hatuban. Nung nga di parzolma. Halak persya. Dang marar gabi. Hola persoalan makanan do minuman. Maditu hati-hati. Marsak roha. Imana di halas Nehemia. Bahita rentado halak batak dah. Kon was-was do hita. Sejumuk juk do hita kena merdongat tubuh. Masih pokikan. Ala ni tano. Kosong honda tiga dua musuh di biar tidak ada persoalan tano ati. Ala toho lo. Toho. Maulu si pata metep. Jelamago. Na magkulingmu dari siyak kita. Amanginang. Barita na ulion. Ikut sodangan nyo doro hado pikiran tak ulang percuma kita mengihutut debata do Kristus Yesusi mulu alani tano do pahita gebi masih pokikan beja partana mengulu bulu sunang merminggu kita unak tatopo tuhat tai mulu holan alani do pe si Nehemia merukili mana marsuara di pas-pas para doran na songonot do pihabi masa di bangson ikut terimas do debata mulu songonon jalingot tamu padan na hudok konon mulu so ulumar na muba tarpas-pas mahamu doh luangan iko makuling do mudar iko marbisuk do mangadupi masalah iko sarihonomu jala hilalommu do dongammu apalagi ma dongat tubum maul doi maul diturpu kope maul do sama-sama na sida pedang ulo magbigi hatani si Nehemia hatani debatai lalak pun sida mamok kiki maka na sape di baraton di ayat sedih danak doho akaina akajol mana sida mangangguk bader nama Tuhan di dia do kosong ono masa hami holallahu manga do minumpe dang di ida si mangalolong ngidong at tubukok kami ninna tabayak maju mudo mangangguk ina murah pason coba maju tangis sama kenang lilinggo sampai mangukiki tapi lagi denak suasana na sangat mencekam boleh dokon the great cry tangisan yang sungguh dahsyat dan besar do diturpuko langsung makuling mudarmu tutonga-tonga ni ngulu di sabangso amanginang turpuko mabuhay mabubagi roha dohot ate-ateta beta hita manatap makilalahon na didongan atau memang ba baru kayo ko makilala na idongan nagurang doha porsuhon hamolon na hugulus taksongoni bengulo ni na porsia nunga ikon hatidak kolon na iya ngulu na gulu basa-basa na siya debatalo iya na niulana holan ala di paso-paso debatalo iya akka arta doho ugasan na holan ala di lehot debatalo dang dohonon nabi toy madamang bang bendok kumakilalahon dang mulu na porsea siyan haajitonna siya pergumulanna siyan hamolo na binulusna iko mampu domadok tuk tangakku laho makilalahon na didongakku iro na dokon si Paulus di epistel tei adong basir-basir diau panahit na songgop di pamatakon tulu haliau martang yang tua dopamu dang dia lusiho alai totong do hudok uju di hagalio kodo patar haguguun ketika aku lemah kekuatanmu sungguh dahsyat dan luar biasa ini mana makana didok debat amam sing
berkiti Yesus Kristus. Tuk doa sini rohaku laho madongani ho manang hape namasa di tonga-tonga ni ngudum. Jadi hata nama dok nak kaneng, buah memenok kumak kelalan endong aku. Ngai ko pasidingon ni na porsia be. Apalagi na Merkuria, ay dia mamang buah memenok kumangkar pelia bulat do pelia tanon aku sumuruk tuhan dia manginang. Suduk terimas. Ya do tabigi hata ni Yesus. Upa bungu-bungu ma artakku na naposoi. Kubahe melubung dukoni Roma hatani debata dua tuk kumakosam di Borneo maruk kilibana mersitutu bana holala hopa dimun nadi bana ala di dok dua tuk kumakosam di Borneo tang ado ngamanginang nata pangasaho di tonga-tonga di ngulun anggo soholat Tuhan Yesus Kristus. Idu na di pengok si Nehemia nuaing di tonga-tonga ni nguluta Huria HKBP Harapan Jaya ruasna dohok na minggu di minggu siangon boha tarimang-rimangi jo bakuling dope mudarta tahilala dope nani dongata unang holam mamulu sabika tadi debatao na manginang ala dia mulu rakka naung persea naung manangihok kata ni debata pula sudi bigi jaladang uloy bana mangulahon ingot Tuhan sendiri mah laho manalesehon menyelesaikan setiap hati yang tidak mau terbuka. Namangihot amanginang na diholong itu Tuhan Yesus Kristus. Ngirido ngulu ni jolma mulu holan lahumanga doho minum pe dangbo takui doi kusuk kumaju sanon sudi do hamu amanginang akka nongbui manga doho minum bah berarti male-male ram sudi kusuk kusulak nari sudi do hamu amanginang na tua-tua nami dohot haanggi pinaribot akka nongbui manga doho minum guru bah saulat nari paduluhon sudedo hamu hamanginang akka nang bui manga doho minum udah terpersuada yang adong di Portibion apalagi kita nang mengulu di masa ni Kristus Yesus do tot di perbadia dang mga do minum be sudi alai ngirido mulu so mangan doho minum adong dopei adong nama beh dirina tang mga doho minum di patcusayhon akka usaha artana dangulo mangula holam mangido-ido dang rikok di rohana laho mangului akka dari kok di tonga-tonga ni nguluna holanda murum hodok-hodok bah kerenges adong do sianon anggo halak batak pasti manga doho minum tu dia hamu tuak ka kota doho pulo mulu adong halak batak dang adong na so manga doho na minum manga do sudi doho minum do sudi hamu akka ruas suri haga bibera pajaya pe nunga manga doho minum suku-suku na mangiho dung manga doho minum pamu ulu do hamu manga liok kami manga doho minum ulu do hamu manga liok do hamuna manga doho minum ulu do tidak maju tikki soro kopit gudang mamangan di tonga-tonga ni ujuk doho pesta di tonga-tonga ni akka marga doho huria prasmanama barangon dilehom ma adong mau na suk adong mau na sodapotan oh singok-singok do di tonga-tonga ni nguluta bulbuya halak batak
Mulo laho mangat do hita, mulo laho minum do hita, iko na donggo tod di miat di tonga-tonga di nguluta, sarihot dongammu, unak kola dirim, serakah, tamak. Idu na masa di tonga-tonga di turpuhon, serakah doho tamak. Ale mulu de batama dokon, ikon dos jala layak do kehidupan yakana tinopana, isi do mabeni, isi do bui laho mengadui, hita do akka manginang, hita do mangorom dohok madok om madiau om manarikok dia unang selalap kita laho mangadu saluhukna sampai di dongat tapi tiba-tiba na pedang adong mahiang marsik. Jadi sutung mergait-gait kita sih apalagi kita mau duduk seorang anon kopi ton tamu memusik prasmanan mulak memuseng pertangiangan dibagas ibe perjabu manu persemanan perjulu basi pertangiang badita parageda situ adu akama ingok na libudim sarihon ulang gogo mangeltup ikut dohono do berhenti sebelum kenyang alana na merlubi-lubi tuk suarong go tikosna pelubi-hubi pelak kamu bagudak pelak kamu pitero do nakapanahit marsai gula maun, marsai asam urat maun, doh marsai akan nasi. Ale mulu cukup doa manginang na dia haulong itu hatta Yesus Kristus denggam pardalanan ninguluta. Bui mahita gabi zamita na mangulu marpanarihon tudong. Nuaing ahaman na kontekstual sarihonon di huria gabi harapan jayon. Gudang. Lahu marpesta tahu kesehatian, marpesta gotilon, marpesta tu distrik, suri si dabu-dabuon, suri nanak si tutupon, walallahu diulosi pada distrik 10 halak, halus tonga juda, adong go kartu etol, naikun habis sa tonga-tonga ni 100 kartu etol, adong 2 kupon, masuk musik tu pesta gotilota, adong mau nama si na diulosi minimal 2 juta, 5 per week. Anggo holan itu terus ta cerita-ceritahon. Ulu du gabe dang ulu kita mangalehon. Ulu kita gabe marsak. Alai na ikos si ingoton yakana porsea. Disarihod debatado ngulut taon manang dia penataula naho Bartolomo ni Rohana. Maka na marsitutu pungwa namay na kimerkur. Mantap. Kurne. Disarihod debatado ngulut taon. Unang ida kamu amanginang item nanek sida buhonota tutonga-tonga ni perdalanan ni huria doho distrikol molo ido di ida hamu dang buka do pek muna laho mangurubi alai molo di ida hamu do waso di debatan na belga laho majama ulo muna majama pamatang muna majama kenak ko muna tuk mahamu mangulahon amin adenge biamin nai mulai ragu betong na porsia mulai ragu beta kan mulai ragu songo nak katanyak tadi uju marsak di kopi Tuhan pelua masyak kopi ton jamot to nak kaya nak kokku do gelekku asabui hami manopok bagas jorom dukso toy ma horas ima nguluta songon bangso Israel na mula hulak nangulu ibana totong nange songo kura-kura lahu menuju hasit tongan do hati goran di Tuhan merisuang do nguluta manginang mulu say mula hulak tuputi marningot akan asoringgan di tonga-tonga ni nguluta alayadu ma akan adinggani nangit-nangit asonang merisuang perdalanan ni nguluta na perpudi sahaliak kamanginang na dihaulong itu hatta Yesus Kristus yang adok kita naso mengadopi pergumulan hamaul tidak menuaing ngaro pemerintah madok tahun 2020 laho masa ma krisis manang resesi alani sudi yakka ruas ni bangsa Indonesia mulu adong go butal-butal mudoh pura-purom nangek-nangek pakaluar marbisuk kumamakke unang hidup hedonis unang laho mapacusayhon
Kaingok gulang nuayang jolma doh bangso naung krisis. Ope suara do tutonga-tonga ni akka huria di HGBP. So tungarong biak kena bersifat hedonis. Iko bersifat ugahari nama sederhana. Cukup dang merlobi-lobi. Dang mamereng-merek bedo akan asing na tibo HP dongan na marsak. Dang ipengok presiden to ka polisi ratare. Hamu anggo polisi di sana manginang. Ubah Victor dikurutur aku duku begi pidato di presiden ini. Tok ke perwira tinggi. Idu tutu. Pelayan masyarakat. Dipercayakan masyarakat. Urusan apa saja harus ke polisi. SKCK, SIM sude. Hali mulu dibereng do hedonis. Temuru make percaya rato. Kan itu. Akaruas pesomoni do. Mulu hidup una hedonis. Baju muna berpuluh-puluh juta. Apa ya dong? Dongamu nasomangan. Dia mati kos 5 sukun. Nuaing dibuk bagi hatane de patawong. Berhite sini hemia. Nabarani mana madokko di jolo di bangsona, di jolo di dongat tubuna, di jolo di huriana di hubasanna. Ingot. Hilala na di dongamu. Jagahon, matahon na di dongamu. Amanginang beta mahita. Laho masih haholongan. Mesyurupan. Makilala na di dongan. Unang gabi hita na mabahed dongatta hajitan bahkan madebu daktar tugu be. Mulutuk peridoko jahuba mengalusi akka alwalutta. Jahuba do menjawab segala pergumulatta. Datung robe jahuba yang langsung mabubuk akan di rohami akka basir-basiri. Una may pakke do hotamu. Hitaon na maka manginang di bahay mabubut akka hamaulon na dong di dongatta. Marhiti guguna. Unak sa tapikir robe Tuhan madokso na di jamita di dolok di Matius 5 ayat 4. Mertua mahalak na marsak roha ay siapulon na manasida. Representasi ni mertua mahalak muluhuria hagabipi harbajaya masyurupan. Ini naman to. Amin. Mula mahita siya bagas coron marningot hata ni debata. Di pasu-pasu mahitaw sa luhun na langit manahan di hasatiyaw to debata. Taingot sudina perdalanan ni nguluta otoritas na hola di debata. Tuhan mamadongan hita. Amin. Mau lihat tema Tuhan di hatam natung koras apala di hari Minggu naikot tanging honon nami manigati roha doho pusu-pusu nami. Asa makilala na ni dongan manarihod dongan nami ulu si patahami madebu di ketamakan olam mengauhut tudiri jala ulu hami pasiak-siak dongan nami omma hinorhon ni sibulis na mangilayla kami alani todimi matuhan nasuan di bagasar rohanami gaduk marsada-sada. Asa bui totong makuling mudar nami uju di akalas ni roha doh tagaleon ni dongan nami nak kumeliang nami. Asa tutuhami Tuhan akan au tinobusmu akan au nisari honommu uju merdusa hami di batama nami. Batugu haporsion nami laho mangulah hatamon. Unang ulu hami di beta-beta sibulis. Alay manotong jalay ngot hami laho majamitaho ni marhiti parang nami ganuk marsada-sada. Pasu-pasu akarwas di huriamut Tuhan akka na tua-tua akka na magudang dohot akka dakdana asa totong di bagasan hahipason gugu doho pakirimon na mangulo jala totong marbisuk laho madala ni ari-ari nungulu. Kana tua-tua na toras di bagasan sahala da siyakko majamitai manangyakon ni anakkon na jala totong margugo laho mga lugahon ulon na
manarihon akayanako doho ko parana, bertanggung jawab di rumah tanggana. Akayanako petotong, uduk rohana, tangi si parionna manangihon akapu dan inatorasna. Jela mulutung di bagasan akka parsikolan berbisuk nasi dalah patulucu parsikolan. Dia kada danak nami met, putangnya kok kami todopan mutuhang. Lehon hahi panson, ibur-ibur magurang, jalabui musing nasi gabe generasi, na berberita na huli merhiti akka ulona, merhiti akka pakatayo doho pabahinana. Suaksong ini secara khusus utangnya kok kami do program ni huriam hagabipi harapan jayaon. Nalahu patupahon pesta gotilon doho tahun kesehatian. Pasada rohanami saluhuk na ruas ni huria. Marningot dengan ibasam di bagai sesatau bulunon di pasu-pasu hohami merhiti hahi pason merhiti akayanakon doho takulon nami alani lehom madihami rohanau kap doho na iyas pasahaton parbue neniulanami i mulak tuho jelapos rohanami pasu-pasomu naposom di tonga-tonga ni huriam mamakai lahu pahipako pakobasion di tonga-tonga ni huriam hagabipi harapan cayaw aka panitia na makalujahon lehon tong sadani roha dohot gugu asa buna si dapat lucuni di bagasan hahi pason suaksongoni bisa luhuk na akar ruas di huriam mulutu ngadok Tuhan gali ala ni yanakon ala ni panahit, ala ni perekonomian. Totong maho, nama dodangi roha pikiran nasida. Doh mangaliho gugro pakirimon. Asa togu nasida, mulu tung adok kamauloni, tuk nasida madok. Uju gali disido patar, hagugu mangula di tonga-tonga ni ngulu natin opa. Mulak kami siap bagas joromon, mabuak katamu. Dohot rohana las memuji pasangan pokok. Batiur lakanami manapun tunulun nami doho keluarga nami. Asa totok kami pasangan pokok. Ganu pari rudi saliling-liling. Amin. Abang inang hanggi pinaribot. Marede hita huhu pasahatu piliata. Sasudi
piliatta di julu ni debata. Ali debata amanami na di benua kica. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Tohot nasa ulibasa na maulintos. Bupasahat kami masian na nilihom mito kami pilihan nami to. Say jalo may gabi buap na hutsus di julu. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazong mo dito nga to nga niguriam dohot di portipi. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudam ni silehon-lehon mituhan. Asalam girgir hami madok mo deate itu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gica. Say pinarbadia makuar. Say ro maharajon. Say saut malomo ni roham di benua tongon songon na di benua gica. Lehom matuhami sadarion hangudua siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punak kami togi hutu pangujunan. Pelua mahami siap pangang. Bagasan dami jalo hamu ma pasu-pasu nasian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homa damina tutoddi. Oras semalita.